Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы ивгъуыд азы социалон-экономикон хатдзӕгтыл ныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ горӕты администрацийы разамонӕг Ӕлбегаты Барис. Фембӕлды райдиан горӕты мэр республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдта, афӕдзы кӕрон Дзӕуджыхъӕу Уӕрӕсейы национ символыл кӕй банымадтой, уый тыххӕй. Культурон ӕмӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы горӕты хсӕн конкурсы ӕппӕты фылдӕр хъӕлӕстӕ радтой Дзӕуджыхъӕуӕн. Схъӕлӕс ыл кодтой 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Горӕты ма ныртӕккӕ цалцӕг кӕнынц Къостайы номыл сӕйраг парк. Бахардз ыл кӕндзысты 70 милуан сомы. Иу уыйбӕрц та ма ацы аз дӕр. Куыстытӕ фӕуыдзысты фыццӕгӕм ноябрмӕ. Ивгъуыд аз ма бынӕттон администрацийы руаджы горӕты рацарӕзтой цӕрӕн хӕдзӕртты 36 кӕрты. Фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытыл та бахардз кодтой 500 милуан сомы. Ацы аз уыцы хӕстӕн фӕндӕгты хӕдзарад радих кӕндзысты 600 милуан сомы. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы къахвӕндӕгты уавӕрмӕ, фӕнысан кодта Битарты Вячеслав. Федеральных средств, которые нам на благоустройство городской среды выделяются. Мы опять на Новый год запланировали вам порядка 70 миллионов рублей. И надеюсь, что уже теперь этими средствами мы завершим благоустройство парка и приведем его в соответствующее для нашего города состояние. Основные силы направили на реконструкцию парка нашего центрального. Было инвестировано 70 миллионов рублей. И успешно мы этот этап, это на два этапа мы разбили эту работу. Первый этап завершили до 1 декабря 2018 года. Все по плану. Сейчас мы ждем весны и, как вы и поручали, мы вторым этапом должны завершить уже к осени этого года.